this evening as we continue to worship and lift up the name of Jesus. Hallelujah.
get ready to worship God this evening. Hallelujah. Let us rise to our feet, church. Praise the Lord. Thank you, Holy Spirit. You are welcome here, Father God. We long to be in your presence. We long to seek your face, God. We pray that you inhabit in the worship of your people this very evening, Father God. Because in your word it says, so long as we live, God, let us sing praises to you. Because you are worthy of it all, Jesus. You are worthy of it all, God. Let us continue to worship you in spirit and in truth, Father God. Because those are the worshipers that you are seeking this evening, Father God. Those who worship you in spirit and in truth, Father God. So we are here, Holy Spirit. Have your mighty way. Have your divine and mighty way in your people this evening, God. Move, Holy Spirit. Only you can move, God. We love you, Lord, and we honor you this evening. And we pray that your presence will remain, Father God. Hallelujah, Jesus. Why don't you just lift your voices, church, and give him a sound of thanksgiving. Hallelujah. We thank you, Lord. We thank you, Father. We love you. We honor you just because of who you are. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. No one is above you, God. You are above all else. Listen to someone, oh, find one more way. Hold on, He said
It's all in your presence, God. Your presence, Lord. Sing, I tasted and see, yeah. I tasted and see of the sweetness of love. When my heart becomes free and my shame is undone. It's all in your presence.
this to Him tonight. Hallelujah. We
tonu fo le loto e lai lava se se mea na e tuai lo fale. Wa e sau e watu lau vi inga ma lau whaftai le tua. Ono o ia lava o le tua soifua. O le tua o lo tātou wha moe moe iai ma whalango lango iai. O ia lava o lo tātou wheso swani siksi. Praise God. Thank you, Jesus. Tātou watu seisi wahenga o le tātou mawhtanga i nea fief. Ala watu a fionga ni ti a kono mo le oina o tātou la fonga. Upo ale tusi o le tele lana poa. Ia e tele fo i lana sele sele. Tali tonu mo tātou masani le nā fasi whaitau. Ale pito ai lunga la matanga le nā fasi whaitau o lo whapea. E le ula nia le atua. Praise God. O lau foai o la whaia le nea fiafi. O lau foai e ave malo loto ato toa i le atua. A wawa e si la fia mai mauti noa. E le ula nia le atua le te au auna iai. So ta tonu lana e whaia se mea le leimo le atua le nea fiafi. Amene. Tonu e ua te manatu o le a whamania mai le atua. Ai te mawhau i lau foai ona o le atua na siri atu lana foai a te oi. Amene. E ia foai mai lo na alo e tō tasi. E whai masui mo oi ma. Na ia tātou maua le ola e whawavau. Aona au ta talo e whapa ia le tātou foai le neia fiafi. Ia ona sua tu leo. Fionga ali tia kono mo le au ina o tātou la fonga. Ia lava oe lo mātou ta mapa ia. O le atua oe ona manuia. O le atua oe o le langi ma le nei lano langi ma mea uma e tumuai. O a oe ia ta ma. Le nei a fiafi le atua o le a mātou fua ina se tupe mo lau fe au ma lau ngā ruenga. E ai se mea lilo i lau a fio ta ma. Whaia mo mātou loto ato toa le atua. Tu ina atu mea wa e whatonuina ta mai ta tau na mātou a watu i a te oe. Ina ia manuia lau whanau le nei o rang. Pea na whai mai e ramia. Lua se fulu male. Iwa alo na whai upo se fulu mai tasi. Wa o lua manatu. O manatu ai a te o tau. O te manatu i o tau wola manuia. A le o le malaia. O le whinga ngalo le o le tua i o tātou tangata i le nei a fiafi. E e whaia me le leima me sili sili mo ia. O ia na te whaamanuia mai a te oe tama. O le mātou te talo lea le tua e ala le suafa o Jesu. Amen ma amen. Tā mai stato pese ia. Oh,
ia fiafi. Ia le tua. E mo lava na whatalo whatu. Pa ia maulunga o tātou i kānesia le nea fiafi. E ngata foi le sunga le whawhengainga ia. E ale pena ma le whantua o tātou mafuta le nea fiafi ia. O le bi inga lava ma le whawhitai e fo i le tua. E wā o ia lava na te whaia me le nei na me sili o tātou tangata. O le nea fiafi a e tātou te reo atu le upo le tua. Ia e mo lava na o whape ato lo alofa mai, lo momoli te le mai alofa anga, le sunga le whawhengainga ia Matthew, tau mua ia malwhaitua ia Angel, malinofo iano. Sa maua se mātou, whero inga i lunga o telefoni la so whalaire, na ua tau nuu le nātou waai, ia wai. Ai o mai neina le taimi o le toi maua se, whero inga ai ono, tūlanga se ese i lunga o ala o le ea i oi, in tātou motu tūtō tasi. Anā la so whalaire na mātou talanoa ia, ma whai mai ai tūlai ia, o moli te lea tō alofa i lau e kālesia, ia o whatu ia o le lei, lea lau o sau le nei o fiafi o whape ato lo alofa te le maino tō ta mā whale nganga. Ia, o moli mai foi, nano whaangai, lau whai ngā luenga le tua. Ia matamā mati ngā mātua o tātou kālesia. Ia, lo whaamania mai foi le, ke risi masi ia, mani tausanga fau, a wai tātou te le, whai ki risi masi foi. Ia, o whapena foi o na whai ki risi masi foi, le lai tū o le ainga. Nei la fiafia, o le a tātou o loi le upo le tua. Praise God. Tusi o la mawai se whamanosi mo i tā ua le nei fiafia mo le le tusi o Roma. Roma alo ma tā upo e 5. Ia mata o na whaitawina ma le whai upo mua. Se whaangata mai le whai upo e se fulu matasi. Roma alo ma tā upo e 5. Mata o na whaitawina mai le whai upu mua. Ia e whaangata mai lo na whai upu e se fulu mantasi. Ia whai ua maua ia alanga mai vi ia le tua. Praise God. Ia lea tātou whai tau whatasi ai. Ia le nei o tāwami o tonuina i tātou i le whātua. O lea o tātou le lei ai ma lea tua. Ona o no tātou o li o Iesu Keriso. O ia foi o tātou maua mai ai le taitainga i le nei alofa tu noa. Tātou te iai le whātua. Lo mita foi tātou ma le whamoe moe i le manuia mai le tua. Le ngata foi lea. A ua tātou mita foi pōpua ngā. Ina ua tātou i loa, o pōpua ngā e tupu ai le on sai. Le ona sai e tupu ai le mauti noa. O le mauti noa e tupu ai le whamoe moe. O le whamoe moe foi le le mai. Wā o whamalingi na mai le lofa o le tua i o tātou loto. E le nganga pa ia o foi na mai e tātou. Wana maliu ke riso i ona pō e te tauai. Ina ua vai pēr i tātou. O le sui o ia o e wha le mata. Ai to, le mawhai o na oti se tasi e sui ai wāmi o tonu. A o le wāna le lei, a tonu e pē wha malosi se tasi o na oti e sui ai o ia. A ua wha ali tino ina mai e le tua lo na lava lofa ia i tātou. Ia ua maliu ke riso masui o tātou, a o tātou anga salapea. O le nei, ua tāwami o tonuina nei tātou lo na tofu. Ka o leina e i tātou ia ai se tō sā a sea. O le nei tātou manea tua, i o lona alo. Le ua whai e tātou mauna whiri,
e matua whaoleina lava i tātou i lona soifua. O i tātou wa le lei maia. Ni tamita i lei. Ono lo tātou ali o Iesu Keriso. Wai mea, te leo. Praise God. O ia wa tātou maua mai ai le nei le lenga. Praise God. Ia. Family atu le au whaitau tuspai a English. Au te tali tonu sa e follow along pa le whaitau ina le tātou ka uku le nei a fiafi. O le tele o lau tautala le ngangana Samoa. A wā o le ngangana lavana na whanau ia. Praise God. E le mawhai o nā wesea. E tū mau bea. Praise God. O le nei a fiafi. A tātou le o atu se upu se whaisa o moli mau. Le nei masina atoa se masina whamanianga iai maa ua male tina. O nei whaamanuianga e le mai ni tangata ua mai loa. A o tangata e mā te lei loa. E mātou te le māsana. Ai, o nātou whaia mea siri mo i māua. O nei leia ma se mai loa. O la nātou whaia ni mea le lei mo i māua. E winga lau tala. Stasi o tai au. Au mai ai le lengi sa oa e alu le metano. Sa mā muli tua i tā wale, pē lua i luma. Na o tale i o le mā mea ai o whātu tinaia, e se fulu walu tā lan tau o le mea ai, whātu vi ele li, māhu. Wāne fwoi au atu le me totongi ai, whai mai le kesio, ua umanga tong. O whātu, e mo i lauta. Mai ua umanga tong, o whātu ai ngā tongia. Mai e lopo ai tā wale mō muatu le mō muatu ngā tōk whaki a vi ele li. Praise God. Le ngata le nā aso a risi fo i aso na maoi. Fo i le. Fale ai hop. Fale panket. E wāre fale ana e fia el tina. Iau whaiatu ia man nofo i lalo whaile ma okale ma me ai ma ai. O le teime la ma, whatu teime se mai ma pi. E mai teime, ta maa ua te pole wa umana tong. O whatu, aia, wa umana tong. O whatu, sorry. Ia o ua whala i mo mawhau whau. O tale i loa pole ani nei mea ua whai. E wai le i o iai ni o maa ua o langa mo mua. E le iai se manatu e o iai tūlanga whapea. Ano ma faula i le lofa ma le anga le lei o le tua le whaatasi whaalua ai whaatonu. Tau mai ne fo i le tai au ma mai le loto. Nei a le tai au. Ma a whele metan. E ma atu fo i wa umana tongi e tangata ma me ai. O whaatu sole. Se a tua a anga le lei. Se a tua a lofa. Ai au e loe le tua o le sa o tupe lauta. Au le ae sa palai e le tua maua. O le mea nā le afiafi le nei, e tutusa le lei mana o whaamalos. Le whai upo mua nā i lunga le tusi lea tan sa tātou whaita wina. Whai mai le whapatalanga paulo le tusi roma le nei. Ua tau ami o tonu ina i tātou i le whaatuatua. O lea ua tātou le leiai ma le atua. Praise God. Whai mai lea le whai upo lai lalo ona o lo tātou wali i o Iesu Keriso. So mai ai ma le whai upu ronga lua whai mai o ia whai lea. Ua tātou mawai le taita inga e ala i le lofa tunoa ina ia tātou whaatua tuai i a teina. Oh, God be the glory. Se tua a le leima se tua lofa. O lo whamanatu mai o tātou tangata.
E le ai lava sa isi mea e ola ai le tangata kerisiano. I le olanga nei, ma le nei olanga ua tātou iai. Au no tātou tangata ma le whātua tua. E le maua e tātou se mea. Praise God. A whaila se manatu au tū. O lau launga i le nei a whiawhi. E whaapea na whaupunga. O tau whao ngā i o mea pala. Hei mai, o le whātua tua ola, e manu malo ai tātou i puapua ngā. Praise God. O lau whātua tua ola i le tua, tātou te manu malo ai i puapua ngā o le olanga ma le soi whaka dei ua tātou iai. E le ai saisi au penga malosi ua mai e le tua i lau tangata ma lau tangata. A wai au mai ma whailoa mai o tātou tangata le au wala e tasi o le sili ma le malosi. O le whātua tua lea e ala i lana upu whauina. Praise God. Pai mai le upu a le tuspa ia. Ina ua tu vaatu Yesu ma ona soo i le tasi tui o le tanga. Na moe Yesu i luma o le va, tau mua o le va. Pai mai ua whesaua ina maangi mai sa vili ma matangi i luma. Ua amata o na whesaua ina ai le vasa. A o tō whala Yesu i luma o le va. A le ua pesi ma pisi solo le awali ia i luma o le va. Le au so. Ai mana tua e oe. Tua uma na mata le awali ia. I venga ma me silisili na whaia Yesu. Ai le lato tuwa. Praise God. Mai tau mai. Mai wa whesaua ina le sami. Wa pesi mai matangi. Wa angi mai wa whelafo ina le waa. A mataloa na pisi vale la awali ia. Wa ngalo ia i lato. Mele leima me silisili na whaia Yesu ke viso. Ona va venga ma mana na ye fai loa i o tagata. A wangalo ia i lato o lo tō whā le pūlea me uma. E kalesia a o maiti ngā ma whaingatai o tātou o langa. O a whesaua inga o le vasa. Whātua tua i le tua. Praise God. Leo ia te oe le upu o le tua. Le upu nawa mai e le tua ia te oe e te whātua tua iai, ma e tali tonu iai, e te ui iai ti ngā ma whaingatā o le ngā luenga le tua. Praise God, e ala mai whea, le upu lea le tua. Le upu lea ma whai ei e tātou ana uia ti ngā whaingatā. Mea whaingatā o le olanga ma le soifanga. Mea ua tau whawai vai ei o tātou olanga. Lea ua toi whamanatu mai le apostolo Paulo whātua tua. O le whātua tua lea ua tātou le leiai ma le tua. Amene. Praise God. Le ngata foi ua tātou le leiai ma le tua. A le ai foi se tātou whātua tua. Whai mai e peru nai se fulu manitasi lona whai upu e ono. A le ai se whātua tua. E le ma whai o na fia mai oi. Praise God. Si o le si lea au penga malosi wa mai e le tua i o tātou tangata. E tātou te mawhai ai o na tātou wola ma soifua i le o langa nei. Praise God. E wheso swani i a te oe, wheso swani i a te au. I lau sawalinga i le nei soifanga o tātou iai. Ina i a tātou soifua manu malo e ala i lo tātou wali i o Yesu Keriso. Amene. Amen. Praise God. Leisi lea au penga. Na whaonga ina Yesu au iei lunga o le whangala o ele. Ta waso e to lua. Ta watu ia Yesu, whai atu Yesu o mai. Whai atu Yesu o lua whātua tua mai a tau. O te mawhaia o na whaia le mea. Whai mai tali e ta waso e to lua. I oe le li e. Whai atu loa Yesu ia o le lei. E whaapeo na lua tāli tonu ma lua whātua tua mai i a tau. Le a whaia mo o lua. A whaia le tua o pupula o la umata.
Tātou wawa ai le ngai oi o le whātua tua. Aua nei tātou na o le tau tala i le upu a le atua. A ia tātou tāli tonu. Angai whai mai le upu nei lalo e peru na e sutasi lo whai upu e ono. Whai mai e tātau i le aluatu i le atua. Ona. Tāli tonu. Amene. Tāli tonu. A le ai se tali tonu o lo tangata na o lo tau tala i le upo le atua e te le tali tonu iai. E le work iawe. Amene. Can you say amen? E le mawhai o na ngai oi le atua pe a le tali tonu lo tangata i le upu lea le atua. Ai mawhai o na whaatino ina ma whaangai o ia me uma le atua. Pe o na whaatumu ina ma whaatuma wina lo tangata I lo tali tonu le upu lea le atua. Praise God. Believe it. And you shall see. Amen. O le mea nā lo whaamanatu mai hei Paulo. Mai le ngata ine ia tātou mita I le whaamoe moe le manuia o le a fo ina mai le atua. Ai tātou te mita fo I puapua ngā. Tātou e lei a se isi o tātou le a fiafi ne e fia mita ini puapua ngā. Amen. A whai mita fia mita puapua ngā si mai no lima. I se vai sa o ala, te lei a se isi o tātou. Fia mita ini puapua ngā. A le whai mai le upo le atua, mai o tau mita I puapua ngā. A wa o puapua ngā, e tupu mai ailea. Onu sai. Praise God. Si a e le uia puapua ngā ma whai ngatā o le soifanga nei. E le ma whai o na ola le tangata nei o ono sai a te oe. Amene. Ana whai mai la tusia Iakopo. O se mea sili ono o fia iai. Pe a maua o tau I tofo tofonga ese. A wa a o na tofo ina lo o tau tangata I le whato tua. Whai mai la e fua mai a ele tamolea. Ono sai. Glory to God. A o na tofo ina o tātou whato tua. E tupu mai a ele ono sai o tātou tangata. Amene. O mea nā te Paulo tau na tātou fia ia I puapua ngā. Fia sa vali ai. Ma fuana e fia sa vali ai. O naua e a te oe le whātua tua moni. Le upu lea lea. Praise God. E a whionga lea lea tua. E upu lea lea tua na whaungaina Iesu e whai ai le taua whaososoina o ia. Whetalaina mo ua Iesu e le nau me ai o lai tangata wa upu uma o le a whionga pa ia lea tua. E o lai tangata. Tangata. Oe mahu tangata taito. Praise God. Ia whaungaina e le tua leo. A whai mei fo I e feso I ono tātou taua e le tau whaane ti. Ai tau whaale kanga. Pēr me tātou ioa. Le upu lea lea. Praise God. Whanau le tua. O le upu lea wa tau na mai e rapu stolo Paulo. I tātou maua I le whātua tua. E ma whai ai o na tātou mita ia. I pua ngā. Praise God. E le ma whai e lo malosi. E le ma whai fo e lo malosi. Whātangata. O no uia ni pua ngā e au noa ma le whātua tua I ea. Le ma whai. Alu ma pa u tangata. A le wha malosi mai a le tua. E whapena o tātou tūma wai nono. Ngā le pai. So anga rai whai tau e tūna le tua. E upu e te tali tonu ai, ma e whātua tuai, e te mārosi ai, mo le whina ngano le. E tā pena I ngai lau tangata. Ameni. Wau noa oe ma le upu lea le tua, e le mawhai o na tātou wola, mārolosi I whaane ngā. Ameni. E le tua pai mai le upa Iesu. E toa tele e na tāla I na aile. Ai toa tisi ai e o whina. E moa mai me se tau koe. Tō tele le au whaalongolongo. Ai le se au talia ma le au lamona. E ofo ia Iesu, o mai, whia se fulu tau sanga wa pasi wa maliwa soi fua wa toi tū.
A le upu lea na kusia Iesu ai tātou te lei o la mai ma soifua mai le o langa te. Pai mai e toa tele ua tāla ina tuai le upu o le tua. Ai toi tiki a e le whiwhi. Ngai o mai teiki nei. Ngai whai mai a le upu a Roma na se fulu. Pai mai le upu a Roma se fulu le upu a Isaia. Mai lea li e. O ai e se tali tonu mai le mato upu e tau longa longa. O le mea nai te loa ina. Ua tele tangata ua tala ina ai le finga ngalo le tua. Ai le ai a mase tali tonu le upu le. Le mea ngalo tusi ai le tātou mau awane i a vea i tātou ma e wha loko loko. Ai a vea tātou ma tangata e ana. I le upu o le tua. Awa a vea tātou ma tangata whalogologo e whaase se ina o tātou tangata. Amene. Praise God. Whaase se ina i tātou. Ai a mauti noa a vea oe ma tangata ana i luma o le tua e ala i na tua whaia. Ta watu ia se oe. Ona e manguia lea i luma o le whina ngalo o le. Whapene e whamandia. Te nome nai hua skulu mangu whai upu mo ua tau e skulu matou. Whamanianga nā le tua, mo le tangata e ana i le upu o le tua. Praise God. Maua sau teimi alu e whaitau iai. Whamanianga le tangata e ana, ma matau, mau siustai le upu o le tua, na e whamanuia mai a iai le tua. O le tangata foi nā e tatala i le tua lana tuunga ore lei, ma whamanuia atu i atoe. Aisa, ono lo siustai ana i le finga ngalo le tua. Praise God. Ale laua whamanatu mai e Paulo le afiafil nei. Le whātua i o tātou tangata. A wau no i tātou ma le whātua e le mawhai o na tātou mita i pōpua ngā. O le whātua le maua i tātou le malosi. Tātou te tutuai i taimi o pōpua ngā. Amene. O Paulo a ia o se tangata e maasani ma ti ngā ma pōpua ngā o le ngā ruenga. Pai mai le upuna 2 Korinito. O se tangata ua sasa soina. Se tangata ua whetongina whawhia i maa. Ha whaina le wholaunga i lunga o le vasa. Le tele o taimi. Ua lafo tuina. Ai le whanu. Watu valeina. O tangata ua maasani i ti ngā mawhaingatā o le ngā ruenga. Ai whai mai ale upuna, whai mai ai mātai. A o se tu mau se ioi le ngā taanga. E whaola ina o ia. Kare sia. Au noa tātou ma le whātua i le tua i lana upu. E le mawhai o na tātou mālo losi. Ma tu mau i le whinga ngalo o le tua. A wā o mai taimi whaingatā. O na peia leo tātou o le saito lea na pa ui lunga o le papa. Praise God. Le saito lea na tara iai Iesu o le saito na pa ui lunga o le papa. Whai na vave na ola, na tupu ai. A mai na o na susulu le la ma vevela sia o na manu lea. Aisea, o le aisea. Lea, le lava le upu lea le atua. Praise God. Paula va lea mea tau te manoro si ai taimi o pupua ngā o le upu lea le atua. Praise God. Mai a o mai ti ngā mawhaingatā ma le mawhati o le ngā ruenga le atua. Pai mai ua vave au na whaina o tātou tangata. Aisea, ua le mawaa o tātou tangata i le upu lea le atua. Praise God. A lea ua toi whawhangu mai ma whamanatu mai le apostolo Paulo i o tātou tangata. O le whātua lea. Lea ua tātou le leiai ma le atua. Ne ngata ua tātou le leiai ma le atua. Lea fōi e fia ma iai le atua. Au noa la ma le whātua i o tātou tangata. E le mawhai o na fia mai le atua. Le mori maua e noka ia e le avesea mai le rangi nei. Whai mai e noka o ia o se tangata matua fia iai le atua. Aisea, ono le tangata e whātua i le atua.
O le whātua foi lea na whausia ai e noa le wā. Ina ua matau o ia i le atua. Ma o ina i le atua i mea o le ao mai ma le whaasalanga o le atupu i le larolangi. Lea na mau ai le ami o tonu noa. Na mau ai foi la na whātua i lumba o le atua. O le whātua foi lea na walawinai e le atua ron tabao a peramo. I alu le nuu e te au mawai. Pai mai na tu a peramo alu ma le leiloa. A o lona ana i le whinga ngano le atua. Ne ia tu wai ma alu e whai le whinga ngano le atua. O whea lava le mea alu iai. Ma au mawai ia whai a lava le whinga ngano le atua. O le whātua foi lea na mawai e sawa le manos e toi whanau ai. Ina ua mawai tau sanga o lona manos. A o lona whātua i le atua. Lea na ia mawai le tama. Pe o na fola ini. Praise God. Si o le malosi na o le whātua. Na ola i tangata o e tali tonu i le atua. Na lato uia ai ti ngā mawhainga tāo le ngā ruenga le atua e whai mai. Sa lato tu maua. E o lava le taimi na ave sea ai ma le lalolangi nei ma le tino nei. E whai mai na. Le tupu ai le lato wo. E lato wo i le langi a la wa matau manu i ai tato. Leo manu i ai tato. Praise God. Vi ia le li. Mea nai le e on tato tu mau i le whingano le tu. Ameni. Tu mau le upu lea le tu. Upu e fe so soani o tato tangata. E taita ina i tato. I le manuia ma le whingano le tua. Mo le nei o langa o tato iai. Ka le sia. O le tato sāwaringa o tato vāvai. E tātou ori le taimina pousa i ata ia. Ameni. Tātou fia i a taunu ia. Tātou fia vava ai le aso e whaatino ai. Ai le mawhai ona tātou taunu i le aso. Te ara tātou le tū mau. I le whinga ngano o le atua. Praise God. Mena e ka le sia whamano losi. Tu mau. Ane whai mai le tusi nā paulo ng konito nā fulma lim. Lima se fulma le wano. E mai ia o tautu mau mali le whaanga e tia. O leo puna whaanga e tia. Ua te mei no fia, ua te oso. Ke ua mei oi sisi mea. Tui mai oi mei whapea. Au ngai whaanga e tia oi se tala seisi. Au nei whapapole ina oi se tala seisi. Ai whai mai a le upu. Tu mau male le whaanga e tia. I alu i luma no o toua. Aia. I alu lo tō whamano si ngā ruenga e tu. A wawo o tō loa. E leo se mea whaalea o ngā lo o tō tauti ngā i ngā ruenga e tu. Praise God. Sea tua anga leit. E sila fia le tua lau sāwaringa. Sila fia le tua lau tangata ma lau tangata. A wea toi tuina mai le upu i a tātou le nei a whiawhi. E le ai lava se mea e tātou te tingi ai le taunu unga. Pea le au noa ma le whātuatua. O le mafuanga fo nā o le manosi o Paulo. O le whātuatua o Paulo i le tua. Anga whai mai Paulo ta wawa na umato o mātou tangata i whafu. Ai whai mai e whaafawina i le aso ma le aso. I leo lo i to tonu i atea. Praise God. Ia le li. E whaafawina peo tātou manosi. I le aso ma le aso. Ono o le su ke viso ma le nganga pa ia. O lo i to tonu i o tātou tangata. Mena e kāne sia whamanolosi. Amene. Au le toi whaavaivai. E ofo au ia tangata e toi whaavaivai. Amene. O le ale umi. Tātou tū mau i lele. Praise God. O le afo le umi o le taimi e whaatino ai le tua o le atua ai e sau i lona lava taimi. Ai pau le mea, i e tātou whaatua tua i le atua o ia na te whaia lona whinga ngano. Ai wai peia na o ina i le atua na so i le tatalo. Ai mai le atua lo mātou tamā i a whaia lo whinga ngano i le lalolangi. E pei o na whaia i le langi. Ia o mai lo malo, ia whaia lo whinga ngano i le lalolangi.
e pei o na whaia ile langi. Awa lai te pole. Pa lava le umel to songa la ni tangata o le lalolangi. A o le taimi o le atua. Taimi o le atua. Sa ua le atua whai me tātou te fia ia. Mea nai whai mai ele upo le whai salamu. Fia lava o ia iova. O na ia whaia lea me le leima me sili. Mo oi ma. Praise God. Mea na be happy. Le upo le pese fwere la rasta. Be happy, don't worry. Amen. Praise God. Ia le tua aua toi whaavai. Tu mau. O fo ina i usa mo tu whaafine o whaavai. O pole tua whai ei, brother, sister. Toi whaamalosi mai le whingano le tua. E pei ana naunga so e lana uaunga. E leo sana ngā ruenga. A o le ngā ruenga le tua. Praise God. Leo no tātou ngānu lue uma mo le whingangano le tua. Tātou whaia no na whingangano. O na fia mai leo ia. Praise God. O tātou whamanosi na nei fiafi. Ia tātou fia le upo le tua. Tātou wola ma whaitawina. Ne ia tātou ma whai o na tātou sāwali ai. Ti ngā ma whainga tā. O le nei o langa ma le soifwanga o no tātou wola ai. I le suafa o tātou wali o Yesu. Amen ma amen. Praise God. Tu atu le. Tamai tai whewhau o le whaiwina o tātou. Tau minga nei a fiafi. Praise the Lord. Whautai le tue lana upu e man, whautai atu le sunga le awao, mo le upu matango fie, po le whaamalosi le neia fiafi. Are you encouraged tonight? Amen. Keep on keeping on. Amen. Whaamalosi whatuatua, whautai le tue lana anga le, o lo moa pele, avanua tatu te whaalongolongo e lana upu. And like Pastor says, the best altar call, o le tatu wo lo mawhai. Amen. Praise God. Let's pray. Let's honor God for His word tonight. Tamama tus whautailo wangalele. Whautailo upu. Watuina mai. Ila wauna le tua wa efetalai mai e foile nei a fiafi le tua. Ia matu whatua tua. Ia awane o matu whaavai le tua. Tamama tus salo le tua angalele mai o ile matu savalinga le nei. Vayaso le tua. Ia matu woma ave lo upu le tua. Lord, let your word not fall on deaf ears. Father, may we go and fulfill your word. May we go and live according to your word, Lord God. May we be faith-filled people. May our faith please you, Lord, in all that we do. We love you, Father. We thank you for who you are. We pray for your blessings over Layman Nasonga, for bringing forth a powerful word of encouragement for our church tonight. We pray all this in Jesus' name. Amen. Praise God. Whautaya tu tato kalesia, ona le whamalosi mai fo le tato sauninga le nea fiafi. But I want to say thank you to those of you who tuned in to our service tonight. God bless you and thank you for worshiping with us. Have a blessed week. We hope to see you again next week. Before we dismiss